This is, so you have to, these are just words. Words don't change you. Words don't save you. But it's in your heart, like it says in the word. It's in your heart. But you are telling God with these words. So you have to mean it in your heart. If you don't mean it, it doesn't do anything for you. But if you mean it, today is the day of salvation, the Bible says. Today is the day God is gonna save you. All right. Okay. Okay, so repeat after me. Our Heavenly Father, Our Heavenly Father, we come together today. We come together today. We hear your word. We hear your word. And we admit that we're sinners. And we admit that we're sinners. I admit that I'm a sinner. I admit that I'm a sinner. I believe Jesus And I believe Jesus came and died for me. Came and died for me. And I confess And I confess Jesus Jesus is my Savior is my Savior and my Lord. And my Lord. I accept you I accept you into my life. Into my life. I am now I am now your child. Your child. I ask for your blessing I ask for your blessing and your protection and your protection upon me. Upon me. Help me to learn Help me to learn more about you more about you and have a relationship with you. And have a relationship with you. I pray in Jesus' name. I pray in Jesus' name. Amen. Amen. Lungh zaangc Diex Tin-Hungh. You can continue to repeat just some words in here. Lungh zaangc Diex Tin-Hungh. Lungh zaangc Diex Tin-Hungh. Yie zieqv duqv aqv. Yie zieqv duqv aqv. Yie zuiz-mienh. Yie zuiz-mienh. Ih hnoi yie laengz zipv meih. Ih hnoi yie laengz zipv meih. Zoux yie nyei Zoux yie nyei Njoux Ziouv. Njoux Ziouv. Ging-Sou gorngv, Ging-Sou gorngv, haaix zanc yie nyiemc, haaix zanc yie nyiemc, Yesu zoux Ziouv, Yesu zoux Ziouv, yie caux Ziouv horpc aqv. Yie caux Ziouv horpc aqv. Yie laengz zingh Ziouv. Yie laengz zingh Ziouv. Ih hnoi yie duqv zipv meih. Ih hnoi yie duqv zipv meih. Zoux nyei Njoux Ziouv. Zoux nyei Njoux Ziouv. Yiem naaiv mingh. Yiem naaiv mingh. Tov Ziouv caux yie yiem. Tov Ziouv caux yie yiem. Tov Ziouv ziux goux yie. Tov Ziouv ziux goux yie. Tengx yie gauh hiuv taux Ziouv. Tengx yie gauh hiuv taux Ziouv. Camv jienv faaux. Camv jienv faaux. Laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv. Daux gaux. Daux gaux. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen.